tumbera hagati kugira bakubone neza. Nyine cyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi naho mwagendanye nyakubahwa murongoye paeje rwego rw'igihugu bajene nkerebutsi dusangira urugamba rwo guteza imbere igihugu mwese mu cyubahiro ciwe tugira amahoro. Nitwa Reveriye Bizindavyi vuka mu ntara ya Karusi muri commune Bugenyuzi. Nize muri kaminuza y'u Burundi gisata c'inyifato n'ubuhinga mu vy'indero. Nahora serukira abanyeshure bose biga muri kaminuza y'u Burundi. Ntewiteka ryo guhagarara imbere yanyu nk'umwe mu batanguje koperative bita Nkerebutsi Cleaning. Koperative ikora isuku n'isukura ry'ikizungu ikingira ibidukikije. Nyine cyubahiro mu gihugu cyacu cy'u Burundi tukiza muri kaminuza y'u Burundi abatwitangiye imbere batubwira yuko mu nyigisho imodoka zose ari za gwacu kandi tuzoheza amashuri tukajya tuba abo baha bakomakomeye. Nkitego iteka nserukira abanyeshuri bose bige muri kaminuza naguma nakira amarere n'amaborogo y'abanyeshure bambwira yuko bashonje, bambwira ko prebus yabuze, prebus ari nkeya, haguma ndabagora kugira ngo mubatunganirize. Ncamura bona nkababwira bakore kugira bakemura ivyo bibazo, bakambwira yuko bidahuye na nivo bafise. Nca ndabona yuko hakenewe ikibazo cyo guhindura ivyiyumviro, hakiri ikibazo cyo guhindura ivyiyumviro. Nje gituma nisunze inyigisho n'impanuro mwaduha biciye mu mugambi paeje nabo mwizeye mu mabanga abajejwe abajene ndetse no mu gihugu cyose. Kandi nari naratahuye yuko kugira nitwe inkerebutsi ari uko numva ko kazoza keza kanje na kazoza keza k'igihugu bizova mu byo nakoze. Naciye ntororokanye umwe ndababwira ati dushinge koperative ikora ivy'isuku. Ico gihe banyamiriye kure ari benshi, bambwira yuko bakoresheje ijambo ngo nje kugica umwonga. Ico gihe naciye nshiraho iyo koperative bananiwe kuko uriko urakora umugambi mwiza ucuhangana n'Imana. Ijana n'umwe muri bo barankundiye ca turashiraho iyo koperative duca twitura umugambi paeje baca baraduha urupapuro rwemeza ko dufise inyigisho zo gukora isuku n'isukura ry'ikizungu ikingira ibidukikije. Duca turasaba ibiraka. Ubu aho tugeze naho bamwe ijana n'umwe bankundira baratsinze ubukene bwa Serabisi, baratsinze inzara, umwaka uraheze. Babiri muri bo bagira baheze doctorat, batatu muri bo bagira baheze maîtrise, abarenga gato 60 bararangije baccalaureat, abarenga gato 30 baracyari abanyeshuri biga muri kaminuza y'u Burundi. Mu kigega twarabahemvye bose turafise umutahe nyuma y'umwaka urenga miliyoni 60. Rero muri yambona kazoza y'igihugu abo bose mu kuvyaza umusaruro ivyo mwatwigishije nyene cyubahiro bari mu migwi bariko bariga ama progesero n'ivyo bize. Natwe mu misi tuzohiganisha imigambi amahera turayafise cyo tubafinansa bakreya akazi duha akazi n'abandi bajene chômeur bagenzi bacu. Ikindi turabashimira nyene cyubahiro kubona iyi ndwi mwayihariye isuku na mugahamagara kandi n'abajejwe
ibisata bitandukanye guhindura ivyumviro, natwe mu guhindura ivyumviro twabaye abambere. Ubwa mbere umutware ntiyakubura, naje nabaserukira bose ndakubura kugira abambere bandabireko. Rero turabashimira, turabasavye rero nimwabona aho bikenewe ko twokora isuku muzoduhe ico kiraka dukreye akazi duhagaze akazi abandi bagenzi bacu kuko nabone barajijutse na nyakubahwa arongoye payeje yo bihamya yaraje muri kaminuza y'u Burundi yarabonye ko abagene bamwitaba kandi bakamwumviriza mu mpanuro yagiye arabaha. Turabashimiye rero ku mpanuro muduha, Imana bahezagire, murakoze. Nyene cyubahiro umukuru w'igihugu uyu hari ibintu avuze birankorako cyane. Twebwe twakuze twumva yuko hari abantu bitwa abapolisime, abo bapolisime n'abantu bavuga ngo kirazira kwikorako. Kera bavuga ngo umupolisime no kuvuga abantu bize muri kaminuza ngo nabantu bakizira nuko yiruka ngo sauf en cas de lift. Ivyo ni ibintu twakuze twumva. Ni rero ni kwa kundi mwama muri ko muraduhimiriza ati duhindura ivyumviro tureke kwa matwiyumvira yuko twese zohereza mu biro kuko nabantu batambuka batikorako naho mubwira ati ndabira ikintu mu mufuko abanza kubaza ko umufuko ari gwiwe nabantu rero ari kurumva ubu bahagurutse ati tugire isuku ivyo bintu vya kutikorako tubigabanye gose. Amashi menshi cyane, ico ni ikintu ciza gose.